Where are the lovers of Isoko hymn? The lovers of Isoko hymn, where una dey? Come and listen to this one. I no sabi sing o, but just manage am. You understand? You understand? Just manage am. This is Isoko hymn 106. Eta irioke obo bara, Jesu abere to awunu. Awo jurie ogaga Ogene, Hallelujah barobanu. Jesu abere te ukino, uwugbe ogaga borie. Wajo magogo no vie mai parobono ije wajiri ovie mai. Oh, people wey compose this song, eh? People wey gather, they gather. They go take their time, their energy, time, energy, years to gather these things. I know say most of una don die, but anywhere una die go, may God of heaven, God of Isoko bless una. Wey una come try to write Isoko come out, come still compose the song, come still, may God bless una. No be all this one be say dem jump from nowhere come say dem dey change Isoko hymn, dem dey change Isoko, dem dey translation of Isoko, dem don translate Isoko, dem don translate English, translate Isoko language to something else. They write where W suppose dey, they go put VP for there. They go pronounce am for me later when I'm ready for them. Now, no Isoko hymn, no Isoko Bible for market, for anywhere to buy. Because the race wey they start, they cannot finish it. They come hold them for that side, so they no fit dey print come. I will talk about that later. So God bless these Isoko people. These Isoko people wey gather mind, take their time, their energy, years, waste some years to go gather all these things come out, come bring Isoko hymn, Isoko Bible, come still put sweet, sweet, oh, millennium. May God bless una. So back to the song, no vex. Before the people go come, because e be like say the people don dey come small small, make dem never come now. Now let's go back. If I no sing am correct, no mind me o, just manage am like that. The song dem no dey carry do am na small small. No idibo rie kere ajeroro, arie no kparo mano. Meri oje biovia kotu kirie, je wolo Jesu ono na. Jesu obere de ukino, ugwugbe ogago borie. Wajo magogo no vie mai parobo no ije wajiri ovie mai. Oh! Lefle. Isoko. Isoko. Una help me now. Let's do this thing. Let's do this thing. Let's move Isoko to somewhere now. We have a long way to go. Now back to the song. Jesu no Meri ovie dibo rie, re anya egwole Galili. Ete ojero ma viaro kai, Hallelujah baromano. Jesu obere te ukino, ugwugbe ogago borie. Wajo magogo no vie mai parobo no ije wajiri ovie mai. Yo! Jesu kparoma, kparoma n'igwegwu, kparoma n'oki. Vele tuki na na ni move, na Jesus come move. Jesu now move to Galilee straight. Say these people na dem kill me, no, I'm not coming here. Move to Galilee. Obi Jesu ojo move, Jesu ojo move go be outside of the total. You see me so? So Don't fuck with Jesus. Don't fuck with that man. Jesu ma be se mi na. Owo lugbo na re ro bo e a. No ge no visit kpekele. Otomaini gbo, otomaini muemu. No be your mate. Jesus, may your name be praised. Amen. Please like, comment, and share. Na beg na. No be beg I dey. Na beg I dey beg you na. Show person dey do dey spin you sef. No fit gree for person. I no like all this kind thing. Show. I see with my face when you just war war like this. You like am like that. No fit just help your sister for once. Even if me and you no be from the same Isoko sef, but at least just help a sister. Thank you. God bless you. Like, comment, and share. Yeah. How you see the song? Song no sweet. Torture. Make sense o. Go find am. Go find am. Yeah, signal na Isoko Hymn 106. Very melodious song. Oyibo re gaga je me saka comment. Ma se nwe re shaka wayo. Isoko to the world. This is Oflefle Romote, one of Isoko Nation.